Hai joto ani viewers no lamsogo Sikla Jorani Phan ani YouTube channel o phai hai ang norong bagai tini serengjanai video ko tal tui phepikha tinin kok ngage mo hai kaisa parao khoroksa belai borok kaham tongmani hne borok bini Bwsala Khoroktham Bwsajwk Khoroksa tongmani hno hingke a borok kaham salsa thui thangka hingke no tamukha bini aje go gthui body no tolaya khlai simalongo tlanglaina hnai jotono takhukbuhu kuthum lai bal laikha hanta hingke para bai simalong rokba motamuti kisa masa saltring ya diba ama ke a gthui no tolai balui thanglaiman jorao khoroksa borok phaioi a simalongo thangi tongmani a dead body no kasoka hano botam hni saka tongbagradi o mang gthui norok simalongo tlangi manglak tamni bagai himanle o borok agi kathang tongpru an thaniwo rang 10 lakh najak tong ar thai ani je man thai ano rüimaya sak ang o gthui no simalongo tlangai phobnan hekaba soknan bagai ang permission khaya ani rthai ani man thai ang mana nangnai haini bo a gthui no kasoi toni khano aprke a Bwsala Khoroktham rok jonwaisa makhangnai nasik laiei haini saka hano a borok no he abusung sia babun agi rthai babun rithung जों साइमे आबो बिनि रथाय नों अ गथैनो नारगना के नारगदि हाइनि हनफु अंका आ कगनो खनावै पारानि अक्रा साकरा सेराय खनाय जत ताखुबुखु कुथुमनाय रक Bwsala Khoroktham रकनो साजागलिया हनता तांगै बुफानि रथाय सकथायनो ले द माने जेसापा नोंथों जों सिया रैमाया हाइनि बाहायके हनकाबा हाइनि आफोरके आ Bwsajwk Khoroksa तंग माने Bwsajwk हामजक थांजाखनो बहके गिसा सकबायनो लेरखा hingke a gthui no a borok bahaino gthui no dead body no lairana relia simalong tangna relia hingke motamuti ar jagan okhne somoi nakha hano hingke a Bwsajwk hamjak thangmani bo sokbaikha hingke a kokno jefru khana paikhanggeno Bwsajwk tamkhaike hin bini arani rangsak risa goina ganthi tongmani tai rang je no khongo tongmani bo bebak no tubui a borok no rwphaike hano mama kaka jesapan kaisa haloknai iko mo ani babuni je rethai ani je sukmani ani je nogo tongmani ang thumi rogini thani ruphaika o omo baifano bini rethai sokhai judi ajini man thai kaya khungkangke ang ulo aji uphana ang nono rupherana tamke omono nang tabung naragradi tai gthaino ba simalong tlangnan rugradi haini sawi a Bwsajwk a borong thano kalai kaphaika ni saw apurke a borok haini saka o mayo haya ang koke haisi nini babun thaneo ang rang man thai am haya ang se nini babun thaneo rang 10 lakh ruthai tamke o 10 lakh rang nin babu jefru thika nin babu belain borok kaham tongmani nin babu jefru thika o 10 lakh rang ang no khungni je sa borong phani yafari rikhangke a rang sokoi pokoi dongi thangno sabo nini babu no respect khlainai no khungo borok sabo kaham tong a borong ni thanewo ang o rang no yafanan bagise ang kisa haike sala kok masasiu tini ang saimangkha je no khungo nung no khoroksa nini no phano hamjaknai nini no phano respect renai nini thanewo no ang o rang no ang renan bagise ang haike kaisa drama khlayu haya mayo ho o rang no o jen nang anere phaiman omoni ni rang naragdi tai ani je ang 10 lakh nin babon rthai tongmani ho honai afroke bini rthaino bahaina a Bwsajwk no yafarka hano tai saka nung hai khoroksa Bwsajwk no khongo tongmani joto borong ni no khongo hai jodi bwsa angkhangke joto borong no khongo hamar ingkhamun hai ni sawi a borok a je gthui kasonai a Bwsajwk thaniwo bosir thai tongmani ta amhaike rang yafarka ni saw apurke a Bwsala Khoroktham rok hiring ke makhang mok laiei makhang khorang ti sai malailia lasi jaklai lasi kothro jaklai tonglai khano haita hengke jikon sa story ke mo haino tabu oron bising tei sini tamu moral lesson tong norok bubusimani tongkhana
hai kabangma jagao sung kabangma tamon dino sung nugu bwsa bwrui no hongkangke chajagya wngmani rok bwsasala no hongkangke khafurjakmani rok sung nugu actually kono bwsasala hingke no kaham wngnai bwsa bwrui hingke no hamya wngnai abai kono kokrui sung kabangma para kami rogo sung example nugu nokhongo bwsasala bwsa bwrui tongkhangke ulta bwsasala bai pusijagyawi bwsa bwrui bai se pusijagbai buma bufa thei thangbani rok kabangman tong aboni bagi phari kono bwsasala no hamkugu bwsa bwrui no hamkugu kono amhai kokrui tamkhe chini society rogo bwini society o ta amhai khub choliwo bwsa bwrui hingkangke o bolong rogo khibijak yakajak drain rogo khibi kalangjak bahaike bwsa kahama torjak rokno bwsa bwrui hini ba yakari kalangbai man belai no wanao nadi ulo torui khamka bwsasala khano hamku amhai kono kokrui nini bwsa bwrui abo bahaino abo nini bwsano जों o story bisingdai tamno a bwsala khoroktham rok bwsuk akol krui naigradi buphani rethai sokthaino nangkhangke o kwthaino nangnarakdi baboni rethaiनो जों saimaya haini para luko bwskango saw a bwsajwk jaja kabui sida kungtui muktuibai be je bini tongmani nokhongo tongmani bo yapari rifai omo bai wngya khongke ang ulo phano truk ajeu riferan ni bo honphaika khoroksa bwsajwk eimo haike chini nokhong rogo phari जों buma bufa rokno belai ni respect rana nango tai buma bufa bahaino nokhongo sala bwsa bwrui no khajani phikungni khlainani kokri ang kebono khlaike hani samaniya tamkhe taboni din rogo जों agi bucholi phayo omhaike bwsasala bwsa bwrui ke khajani phikungni wnglaimani rok kisa masa nukmani ba aboni bagui phari जों omhaike जों khajani phikungni khlaiyawi bwsa hangkangke jotono soman tai buma buphani responsibility buma bufan paimani yakul abo जोंनो yasak thai je buma khoroksa khoros khailangmani bufa kaisa khoros khailangmani rethai sokthai abo tai sabo barjangnai ba abo khamka bwsasala bwrui ninge abo bwsa rokno abo busiwi ma khlaitai amhaita hingke ang aso omono asuk mene kheneke salaya abo norok ang samani sepan norok bujikhana pharike asung tinini ani o video ni bisingtui ang sana naimani ani rungrungya tutui ang haini buniyo srungi ungtrung maba saya suyerok sajangmo tongkhe norok nakalaijari tai o video ni bisingtui kisi chafano srungjangnai tongo o kokthayo hnui jorong khao jodi asai khangke norok o video ni bisingtui subscribe khlailajari share rok khlailajari tai chajangma chajagya comment khlailadi tai haini hai norong bagui next time ang haini hai srungjangnai video tui phaipirano norok jotono kaham kwrung tongdi hambai।